arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Benim burada slime'ım vardı. Slime yapıyordum ben. Biraz beklettim. Daha bugün yaptım. Pofuduk bir slime. Sizlere sorum şu arkadaşlar. Azıcık kaşın etrafında dönüyor şöyle. Şöyle göstereyim. Azıcık şöyle dönüyor. Ama içine ne atsam katılaşmıyor. Ve ne atabilirim arkadaşlar? Ben fazla bilemedim. Ya malzemelerimden ben attım genellikle. Birazcık. Ama ne bileyim yine aynı kıvamda gibi. Biraz bekleteyim mi soğuk? Böyle buzdolabında mı? Buzdolabında mı bekleteyim yoksa malzemeler mi atayım? Karar veremedim. Sizler bana yazarsanız yorumlara yazarsanız sevinirim. Biraz katı arkadaşlar. Göstereyim bence. Ona göre karar verin. Şöyle katılıkta. Bayağı bir katı. Böyle dönüyor. Kaşığın etrafında katı. Arkadaşlar. Evet. Sizce ne atabilirim ben bunun içine? Televizyon açık arkadaşlar. Biraz bağırarak konuşayım. Bunun içine ben ne atabilirim arkadaşlar? Evet, yorumlara yazarsanız sevineceğim. Böyle katılaştıracak bir şey olsun. Ama malzemelerim, ben boraksız, tutkalsız bir slime yapmak istiyorum. Bir keresinde tutkallı yapmıştım. Bu sefer de tutkalsız yapmak istiyorum. O yüzden lütfen boraksız, tutkalsız falan bir şeyler olsun. Arkadaşlar yani hemen yazmanız gerek yani bunu. Slime'larla ilgili bir sürü videoları olanlar lütfen yazsın yani. Önemli olan benim şu an slime'ım. Evet, yazarsanız sevinirim arkadaşlar. Olmak üzere çünkü. Ben bunu karıştırayım mı? Hep böyle. Buzdolabında tutayım yoksa içine bir şeyler mi katayım? Bir şeyler katacaksam ne katayım mesela? Yazın bunları bana. Görüşmek üzere.